tua. Ua tua mafa, fili malae sa vau ese. Au le nei ua fui fatasi. I ua maunga manu au sala. Ua lilingo le fungatia. Ua matalupe le seunga. Ina ua tuta inu manaya fe au mangaluenga o le so. Pale pea i le atua le viinga. Ua ea fua mai le sengi o le tae au le anga le lei ma le pule fa soifua. Ai sufi o tafa o felo. O le afi lo na fa maoni. O topa ia sa mawhaingata sa moa. Iai le langona o le ale o iai sa matu whamtalanga. Ua pa ia mamamalo sa moa ea fua mai le mea na fitia iai le la. Si o e tulafa sa ma vaisalia. E ve ia lo leo fatau wa. E whai mawhunganga o le afionga le ministao ngā luenga whila wainga mati nai te sele. E le ngā tai leo le tai whono ma le mamano le komiti whafoio pulenga o mlai wa lele. Ma tau te whawhelo i atuai lau sunga le tai o le sauninga. E le ngā tai leo le inga sa le vi o lo tātou mafuta li nei a fiafi. O lo whawhalele malu. So se tafa o Samoa. Awa e tau asu ino li puwhai o leola. Laua fionga le tamaitai i pāle mia. Malau ka peneta. Minista lango. Ale ngata e leo le suita e tai o le tua ngai. Ma le mamalu le pāle mene o Samoa. Sui o malo mai fafo. Ma le mamalu le au walaulia. A fio mai. Tala mai o au. Si o tātou patipatia le alofa o le atua. Ua tu le whai la. Ono luna ngā le lei. O le nei e fiafi. O le tātou potopotonga. O le loto whaafitai. E ia te au le hawa mare whaalalo. O te walau atuai lau a fionga po lau sunga fo i le tai o le sauninga. Se e a matalia le tātou pōkalame. I le suafa mamanu o le tua tama le alo ma le anganga. Saungi ai ne tāpua inga o le loto o whaafitai i le nei e fiafi. Ia o tau whanene atu ia Iova whatasi ma. Mai ia tātou vivi i whatasi i lona suafa. E le lei lava Iova e whawa vau lona alofa. Sei o tātou te tālo. O mātou langona ia i le nei e fiafi. A wao se a fiafi wa e saunia. Tuina tu ai le loto whaafitai ma le vi inga. Ono lo wanga le lei ua wha i loa. Tau lau le wha moe ua au noa mani whainga. Wa mātou pulu nauno wina le fio mai o lo ngā. E anga tonu ai le tāpua inga whaafetai le atu nuu ma i mātou nei. Ina ia vi ia pea oe lo mātou atua. O le atua e le lei mo i mātou uma. O la mātou le atatalo. Tātou au maloa nganga i le nei e fiafi. Ona o lo suafa ua ole matatalo atuai. Amene. A pei se mai tafe le fifi le mu. Pelu tia nei le sou tātou te mori mau. E le lei lava le alii. Se fulu ma le iwa le vi inga. O le pese le kalesia. Metutisi tātou te vivi i ai.
sei o tātou. A wai le lei lava oe lo mātou tua. Mātango fie la u fionga e tau lau ai wha moe moe na mātou te whai. Wa nā ona mātou fua ma whaat tau wina a oe te whātau no wina. Soi fua manuia tai o le atunu. Ai mai se oe ua poto i le nei tu aso. Se tuina atu le vi inga o le whamanu ma le whane tanga. Ona o ngā luenga mamana ua e whaailoa i lau whanau. Whamati e ina o so se ngā luenga le lei e tautua le atunu ai maise o whe mālanga ina. Ina ia vi ia pe oe, mai tuina atu le vi inga i lo suafa mamalu. To mai masi le fia, to mao a inga, ai maise o mea e tino ai wha moe na whai, o a lau o fionga la vaia. Whaafitai tele lo mātou watua, i lo wanga le lei whai loa ua mātou lata i le tau o fiafi, ore nei tau sanga i ona au ma ona ngadu na whai. Whaafitai sa e tai le sā o le atunu. Wha moe nga sa roma, ai fua ma whaat tau ina i lo wanga le lei. Tau nuu ai mea e vi ia lo suafa. Wha mangalo i mātou le nei e fiafi. A o lo walofa ua mātou mo mia na tino ai le nei ngā luenga. E tuina atu ai le vi inga i a te oe. Wha manuia i le au whai ngā luenga ngā lue. To mai masila fia maanga wa. O rauta mau a inga fōa i a ao tai o le atunu. E tino ai mea a wā sa moa tai ao. Whamanuia le nei vaenga e le ene lo mātou watua. Whai mato o manga e tō ai tau nuu iai. Nisi whai ngā malanga o le vasa Pasifika. Ia e anga le lei lo mātou watua. O e lama o le tau tai. E manuia ai whai ngā malanga Ai mai se o le soi fua o le atunuu. Ma o mātou uso mai atunuu e mamao. Ia e anga le lei lo mātou tamā. Whamanuia, ie na langolango ina le nei ngā luenga. Wa i pēr le to mai ma le sila fia o anga waa. A wā lava sa moa tai ao. Tātou o ma oi le nei e fiafi. Ona lo suafa. Wa ole matatalo atuai. Amene. O te whaitawina se whaiupu mai le fionga le atua. E ala i le whenga inga tuai i le tusi o Salamo. Tolu sifuru ma le tasi. Ai o te fia whaitawina le whaiupu e sifuru ma le wha. O le whai unga lea o le tepai tua. A o se lui tau lea mo le lumana. E ala i le to mai maanga wa. O le whae ina ma le wha mamaluina. Ma le lawe ina ma le wha fualoa ina. Nā lai o na wha peane le au auna. E ala i le nei whai upo filifilia. Ai pei tai au nei. O te whaalango ia te oe i o vai. O te whape atu. O oe lava loo atua. Whamanuia ma whamara maina. E lea nganga pa ia o le atua na fionga filifilia. Ua o whaitawina. Ia ia te ia pēle vi inga o le whamanu ma le whanetanga. Nei e o i le whavau. Wale ai lama se tasi sili atu. Wale ai fo'i se tasi tu atu. E o ai le malosi. E o le tomai. E o i le silofia. O anga waa. O le mamalu. O le whae a ina. Wale ai lama. Wale ai lama.
malama o na whaia lona loto peita. Lea tu wai. Whai se loto mamā moa. O awa o le tangata e le whiaunga. Ua se tunga lava i lota wāwhia ngai a. O mea le lei ua seila fia e tāwita. O lea ua ia mōri mau. A wale anga le lei ma le alofa o le atua pe a fua i le leo leo ina o mamoi. O le a ngai mai e fisa ngai msauro. O le tuli roa ina i le mao. O le tele o whaingita ma le fisa inga ma le toa o Filistia. Tele mea tele wa o ia te ia. Peita. A o aunei. O te whalango ia te oe i o mai. O te whape atu. O oe lava loa tua. E le whaingofia nei whiau. E le whaingofia. A o le whamoe moe maua lunga fo i se whamati e ma le tō whana e o lea fio. A wā se manuia o le atunu o mo atai au. O le ngata o le saunga le mu, a o le whawhai ngofia ina. Sa moa ua poto i le nei e fiafi. Whawhai tili, ma lōna ngā nunue. O se a fiafi tātou te whapea whātasi atu, ma o tātou te itaki. O oe lava, o lo mātou atua. Mātongo fie me whaia e le atua mo Samoa. E le aise me mativa ai le atua, malia ai le manao i mea i nei. Whawhtai le au whai ngā ruenga le malai wālele nei. Fio atu le fionga le minista. E whito i tonu i ai, e nei muta ngā ruenga. Ma ngā ruenga whamoe moi. Taro lau whai ngā ruenga o lo sumai ma le nofoa e kālesia i a Samoa. I a manuia le alo whaima o le atunu. A ngā le leire manai mwhamoe moenga. O wāwhono tanga o mālo le taupulenga. E ao na tātou whapeane o oe lama o lo mātou atua. Whamanuia le nei e fiafu. Whamanuia le nei malai wālele. Tau tai e le atua whai ngā malanga uma. Ina ia saunga le mū le soi fua o le atunu. Ai mai se o e fua e whai mai. O momo onga o le fiafi. Tātou te fia o mai Jesu. O le ngata o le aso nei. A o aso uma. Tātou muri i le ni. E malia ai o tātou manao i mea ni nei. E anga tonu ai le tō whā. Tau masua ai le tō mao ai ngai sose ala. Ai malia ai le loto a o le vi inga lea o le atua. Se laus fulma le iwa ma te o mai Jesu whai uai le sauninga.
ngalo ia o sio. Manui ai, o le ngata o le unga o le nei tausanga. A o fe au mangaruenga e pei o na whenga iai. So ani por kalame o le nei fiafi. O na oro suafa Yesu, wa ole matatalo atuai. E mole atu le whaftaitele le taitai o le sauninga o le manga vana pa ia. Ua e tuto e li niu le tātou vana nofo ai ma le tātou tapa au siri le langi. Le nei tula ia te au le whalo al tele, te walau i atu ai lau a fionga le tumaitai pale mia o lau saunoanga. Lau sunga le taitai o le samninga. Lau sunga le sea whawai so alu. Sea o sinoti o polu sifu. A fio minsta o le kapeneta whape minsta langolango. Masui mamalu o le parlemene o Samoa. Sui o malo mai fafu. A fio lau fionga le taitai fono ma le komiti whatonu o le pulenga o malai waalele. A fio whaururunga o mtanga ruenga ma wharapo pitonga ale malo. A fio purisili ma sui o company ese. Pa anga ma wo ale pulenga malai waalele. Ia le paia mawalunga o le atunu o whanga poto i le malai waalele i whaleolo nei. O le ua mai ona mamoli le tatou taulangasi i lumo le atua. E pe ona tapena iai le sunga le taitai o le sauninga lau sunga le sea. E sura ai le alofa ma le anga le leo le tatou tapausile le langi. Ona ua tatou au lia mai le nei aso matango fie. Ai maise le lafo alua le mana sa lupe. Au waa le te talaina o le nei ati na e tāua al tatou malo. E mamori ai le whaftaitele i lau sunga mo le upu fola. E la e iai fuafuanga ma le whamoemoe o le nei aso. Ia tauina ia turui pelo so i fua i le ngāduenga. A wale whenga iai ma le bala uina. O lea e mai tau o lo o whaalepa le sau whainga e lau whaingaduenga pa ia le atua. Ua nofo ia fo i le malu ma pa ia whaale malo. A fio foi le maave ese o Samoa i ona tūlanga whalupe. Ia le mamalu i sui o company mampaanga ale malo tainane le loa o le au balaulia. E whatalo whatu foi le fioanga nei o Satapuala. E fio aito le paieri i o le saoli. Whapea Satapuala lau whitalenga waili o le la au na whausia. Ma le mamalu le whalea ana ia tulong na lava. Wa o manatu o paia mamalu na ua anga tonu wai le tātou whisiri whainga le nei afiafi. A wā o ta oto to whinga ma mea na tutupu i le langi soifua. Ia o e na lātou wasaina le wau filifili. A o se sailinga mālau fo'i o wa Samoa. Ina ua whae ele sa folau o le tātou whainga mālo wa i e nei. Sa tau se ili lava ma le whatuatua i le atua i lana tua whapoto. Po fia tonu e anga ia i le tātou sa ai se ila lafo afa o whaiva. A upu fo ia le apostolo Paulo whai mai wa o whale tonu i manatu e lua.
pe o te alo I luma, po o te alo I tua, ia pe o le upu I whaiva o toi lolo. Pe tai, o le so, le nei wa tātou watu e whaatasi, awa o lea ua ea pasina na I tailo loto. Wa tū le whaila sa whita I tunga I ai, le tātou whainga malo, ma tātou te moli whaatasi le anganga o le loto whawhitai I le tātou atua. O le nei ati nae, o se ati nae e fōula o tau sirisila, ona oni mawhauwhaunga a le tātou whainga malo I le tau lea o na tātou la atu seisi tūlanga. Ua iei neile la lonangi ma lātou ati nae e lātou malai vālele whawao malo. Ai le ngata fo I lea o le whamawhaina pēr lea o le tātou whainga malo. O lana manu lauti I le whatau I na pēr o nanga I le tunu. Ai mai se le tātou saunga le mu. E mawhai ona uwha pe atu tasi le nei o lua I selenga tele. Ma le mawa e le tātou whainga malo. O mawhai e ona tātou ausia se tasi o ana nabatau. O le whaonga ina lea o tātou ele o whaatino ina. Pe ona o tau si le fia o le nei o ngā ele atoa o tau sanga. O tātia ele o whaonga ina lea I a tātou fuafuanga. Ai o le nei ua mawhai o na tātou whaatino ai le tele o atina e le ngata le nei whale whaatari pāsese mō waalele I le tūlangi le Pasifika. Ai o whapena foi o no tau mōri mawina le whaangaso mai o nisi o atina e le mamalu o si o tātou utunu. I te whaala o le ara tele e anga I atu I le wafu I muli whanua. E tala whiaunga le lei foi. Ma le tautua ina o mana onga o tātou tangata o le awhi māla ngai le nei malai wālele. O le taritonunga ma le matafa I oia so se whainga malo o le whata oto leo fuafuanga mamao e pe o le whausia leo atina e te tele whape nei ma tu ina atu I le mamalu o le tātou watunu e whatino aia lātou pisinisi mo le una ia malosi o le tātou te mauainga. O le atina ele nei pe ona tātou moli mawina I le aso e lua ni ona vaenga sa vai iai. O nei vaenga e lua e se fo e lo la whaonga ina. E fua I mana onga whatitu la fono ma le valele whavao malo. O le vaenga mua o le Regional Terminal po le whale e whatari pasese mo le tūlangi wha Pasifika. O le vaenga lona lua o le apron po le malai e pakai vaalele e whaonga ina lea mo vaalele la iti. O le tawa atoa mo ia vaenga e lua e tusa lea ma le 2.5 miliona tāla. Whatu peina lava I le tātou malo e tawala mai I le pulenga o malai vaalele e Samoa. O le nei whale whatari pasese. O le a whaonga ina whakatoa lava I whainga malanga o waalele la iti e pei o Twin Otters, Commanders, ATRs, Maisi. I le vau Samoa, Maisi atunu o le Pasifika e pei o Amerika Samoa, Tonga, Fiti, Tuvalu, Niue, Kiribati, le atukuki, whapea foi I Samoa nei e anga I atu I Mauta Masau. Ua mawhai foi ona whaonga ina e whainga malanga o waalele lapo atu. Le tu ainga o le fitu tolu fitu valu selau. Pe a whai ua whaatumulia le whare whaatari pasese au tu o lo iei nei. O se fiafianga ma se mitamitanga foi a I tātou. Ua whitawile lei foi le nei ati na e ma le amata lolofi mai o waalele a taitai o malo mo le whonatanga le tau pulenga. Ma le whaonga ina ato le nei vaenga mo le paka ina wala tau vaalele. Ia ma le ama wai fo I manisi o tupe whao popo a le pulenga.
Na fufuaina le nei ngā ruenga ina ua pasia le fono le komiti le kapineta, whapea fo i le whai unga le kapineta i lona tūlanga whanatinati ia te sema i lua whelua tolu. Ma whaatino ai loa ta ufonga masani e le malo, ina ia ausia le taimi tonu le nei o le atatou tari malo ai. Le nei lawa tātou mōli mawina whatasi le aso le mai a fausia ai mai se ai i lona tūlanga mātango fie. E momoli atu le whaaftai ma le whaamalo i company uma sa ngafa ma le nei ngā ruenga whita. E whaamalo atu le company e le King Constructions, mo le fausia ina o le malai e paka ai valele. E whaamalo atu fo i le company e le Zeng Company Limited, mo le fausia ina o le nei fale e whaatasi ai ma le suaina, ma le parita ina o le paka mo tā vale. Whapea fo i ma le company, Sukon Company, mo le tusia ina o lata atoa ai, ma le mata i tuina o ngā ruenga i tūlanga wha insinia. Se avanoa le lei fo i le nei e whale o aile nganga whaftai tele a le tātou whainga malo i le paia ma le mamalu o si o tātou watunu i la o tau tāpua inga mau. O lea watini pā o le uto e pei o le upu ua mātango fie le nei whamoe moe. E whapito au ngafa le whaftai tele i lau fionga i le li minstao ma lai valele lau fionga Honorable Olo Fiti a fua wa ai. Fionga minstao langolango whapea fo i le komiti whafoe ma le pulenga. Ona o le neiva ai mamao tā ua o mawhai o na whatinoina. Ua tū mati lai Samoa i le Basa Pasifika. O le upumoni o le atelese au ngā o le nei ati nae, isi o tātou watunuu. Ai mai se foi o tātou uso a tunuu tua oi, au a le whawhaingo fia ina o fisota inga o whemala ngā inga, i isi a tunuu o le lalonangi. Ia ianga le mai le atua ili mamalu ua sao nei, ia ma ia aua manu le nei a fiafi, iona awanga le lei. Reverend Minister, distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening and welcome to the opening of the Regional Airport Terminal. This ceremony marks a significant milestone, not only in the unveiling of a new infrastructure, but also in advancing the progress of our nation, region, and global connectivity. This project has been the result of extensive collaboration, dedication, and hard work among various stakeholders, government agencies, the private sector, and various partners. It speaks to a vision shared in enhancing the status of Samoa as a regional hub for travel, trade, and tourism. The new terminal and apron facilities represent a significant investment in our infrastructure, reflecting our obligation to advancing socio-economic development and opening opportunities for the multitude of industries in Samoa. As outlined during the project's inauguration, the newly constructed regional terminal building and apron is designed to accommodate passengers and small aircrafts from various locations across the Pacific region, such as flights originating from American Samoa, Tonga, Fiji, Tuvalu, Niue, and the Cook Islands, as well as inter-island services to Malta and Nassau. And particularly for the arrival of delegates attending the upcoming Heads of Government meeting, scheduled to take place next week. Additionally, it will provide increased parking capacity for incoming aircrafts. This project was completed in the beginning of this month with a total amount appropriate, providing assurance that there are adequate facilities to cater for the influx of travelers
arriving for the meeting while still accommodating our tourists and normal travelers. The new apron provides extra parking spaces for delegations' private aircrafts, which will be a source of revenue for the airport authority, even after the meeting. It is a project the Minister of MWTI, together with the board, Samoa Airport Authority Board, and management, deemed necessary to guarantee the safety and security of all travelers flying into Samoa, as well as to reduce any possible flight delays during this busy time. This is a testament to our commitment to enhancing connectivity, not only between islands and nations, but also between people. It embodies our aspirations for growth, sustainability, and a future filled with endless possibilities. The project is expected to generate employment opportunities and boost local economies, opening doors for young individuals to secure jobs in the aviation industry and other sectors. By empowering our citizens, Samoa cultivates ambition and resilience within its communities. I wish to extend our sincere appreciation to the construction companies, King Construction for the apron, and Zeng Construction for the terminal, as well as Sukon Limited for the design and supervision of this challenging endeavor. We also acknowledge all these companies' partners that assisted their efforts in completing this state-of-the-art structure. I also wish to extend my gratitude to the Minister of Works, Transport and Infrastructure, Awhionga Honourable Olofitia Fova'ai, the Samoa Airport Authority Board of Directors and management team for their vision and unwavering dedication to executing this project successfully. And with that said, I am most honored to declare this new regional terminal and apron officially open. God bless. Soifua mea mania. Se joe mai lava spatspatele mo sa unanga matunga fia te unga palemia. Next in our program feature Oasis a special presentation to be made to the government of Samoa. I would like to call upon the captain and the crew for your presentation. Whare o lenga ngā whaftai te lele, pulo tau samanga. Tere inga ia tu marwa tu sai male, awanoa, nei company whatau wā. Marato lea muona o wha maruru atu. Ono lea so polo manu vale whangatia o alal mafuali. Ia malu sau nei, so sunga ele. Lea, tai o sau ninga mal whalitua. Tena le foi le paia ile foi ngaruenga tofia le tua mo tofa tua. Ya, yo ne foi le talanga le paia le malo, fio le fionga te mai tai palmia. Fionga e minsta, ma so i minsta, tena le foi le paia le pale mene o Samoa ia male pala. Paia i faulunga o tanga ruenga, ya, mese paia la stasi o nia fiafi.
manatu o le a o le whaaloina le whaloloa I o tō pa ia mautou sā I le ngā whatia I sa mātou whaamtalanga. A o le tūla I le nei tūla. Sa hauni la mātou o mai, e whamaili company I le emaili na mai. E ele mea lofa e a vatu. E ave I le ile o mane, e sa we present atu. Mo le malo. Ea, e tau nu mai nei, whamaili a whainga loenga e tea. Pe ia le vale le tele. E le vale le whatau tono le tatu tuti frio le vale le tele. A o wha pia ne le vale le. Ia, le vale le le pio tosi le sila mai, le vale le ititi. O no winga. Ala ititi le vale, la ititi wala tala la whaiatu nei. Wai do pole tunu e, o le tele o tala, ia le tele foi o me whaiatu. Tula ilava mal wha alo e tau tala foi ma le mingau. Whai ma, fonga tamu le moli o le pulenga le Fiji Airways. Ia malana whainga luenga. Ea, moli atu le mea lo whatau vaalea o le moro o le Boeing 737 MAX 8. Pea no tō sila tue I whafo I. Ea, ele no sunga tamaitai palemia. Ea, e tu sai fo I male neia fiafi male avanoa. Ea, a tonu e iupala tunu e iti a lenga mea. A tonu e iti a se whailonga. E mana tuai ne yaso wa se aso whapitoa. Pe on sau noa le fionga le tamaitai palemia. O se aso tāua, ele ngata na tāua o se tūlanga esele. Ele mleva lele male malona atina ina. Ea a se tūlanga ese fo ile malo ya ngaluenga ta watiae. Olona winga, o tami imwa lava sila ile valele. Ea mana tuai le aso nei. Lona lua. Ea o se nganga fo I se whailonga mole tuele nganga whaftai ole. Company valele le Fiji Airways. Ele ngata ile pulenga mleva lele male whainga malo whainga paanga. Ia male whainga wo pe ona iai nei. Ia, a o se nganga fo I mole tuele nganga whaftai ole. Company ile malo Samoa e la o tō lango tō te whaimalanga I le Fiji Airways. I have the honor on behalf of the management of Fiji Airways and its staff to represent the model of the Boeing 737 MAX 8 to the government of Samoa, show the appreciations of the friendship and the partnership that Fiji Airways has with Samoa, with Fiji, with the government and also the airport authority, and also just to show our appreciations for the support of the whole of Samoa flying for Fiji Airways. Ia malo whaara lava I lau fionga tamaitai palemia. Si tu mesa patsele, tatu afia. Ya mo company malosi Fiji Airways ya mo le model o le 737 Boeing MAX 8. Ya la tu nei le official tamaitai palemia. So e tatu po kalame, ya tau leva ma le faloalo, te pala toi le wafionga le minister ngaluenga. Flawinga matina tele le tatu malo. Ia mo le otino le lipini o le tatu ngaluenga mlengang faloalo. E tu lai lava ma le whaalano le e nei whaenga o tātou prokalangi. Ai ko manatu o lea ua mai a o na whaamanuia ma whapa ia le sunga e te tae o sauninga ia le tātou wa tina nei. Na o na whono whapi atu, whaftai tele, ia mo le upu wholwhola tō matawina ai ia nei pulenga. Ia ai mai se tātou malo
Le fo nei avanoa o te whaftaitela tuai la o whionga i te taitai o malo, la o sunga i le tumaitai pānia, ia whapea fo i kāpeneta, ia moroto langolango sua, ia mese fo i le tō wha, o lea nā fuai o nā whaatino le nei ati na e tā ua ma te le mo Samoa, ia le tua o Samoa, e nā tō uifo, au whaamanuianga nei ati na e, ia manuia i mātou nei, ai mai se i aro ma whanau larva o Samoa e le nomana. Amen. Ia si toi mai se patipatele, mo leo tino le tātou lipine. Ia, o le aso so ai loa ma le tātou sā velivalinga, i lunga o le tātou malai, ia le ngata i lea, le asia singa e tutono le tātou tuamino. A mai a le asia singa, au tau te o le fali. Toi foi mai i le tātou fali e, ia o lo, ia i le whaasilinga malosi, ia le ngata i lea. Mau foi le wha i le wā wha malosi ina o lo tino, le vaenga o le afiafi o toe ma le kanga wha alo.